Daripado yang indak. Ya. Di ado 12 rakaat sahari samalam, kato Nabi, salain daripado yang wajib. Kalau yang wajib tu lah tertentu tu. Yang sunat, 12 rakaat kito lakukan, dibangunkan gedung dalam sarugo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi banyak awak nan ndak namuah. Ha, banyak awak nan ndak namuah. Awak anggap sepele sajonyo. Nah, manonyo nan 12 rakaat? Ya, kato Nabi, nan partamo, arba'a, apa, arba'a raka'atin qabliyatas suhri. Ya, ampek rakaat sabalun suhur. Suhur itu subuh, suhur. Kalau subuhi baru subuh. Ampek rakaat sabalun suhur. Rakaatin ba'da. Duo rakaat setelah suhur. Berarti ampek rakaat sabalun suhur, duo rakaat sasudah suhur. Lah baraponyo? Anam. Setelah itu nan kaduo, raka'ataini ba'dal maghribi. Duo rakaat setelah magrib. Barapo? Lapan. Nan katigo, ya, apa, duo rakaat sasudah ba'dal isya'i. Raka'ataini ba'dal isya'i. Duo rakaat setelah isya. Lah barapo? 10 ah? Iyo, 10 ah. Nyo barapo tadi? 12. 12 tadi, dak lapan. 12. Nah, nan kaampek, nah, raka'ataini qabliyatas subhi. Duo rakaat sabalun subuh. Itu yang disabuik qobliyah subuh. Jadi 12. 12 rakaat itu, kato Nabi, siapo sajo yang rutin mangarajoan 12 rakaat tu, sahari samalamnyo, bukan hanyo masuak sarugo, al-jannatu, bukan hanyo sakadar masuak, tetapi dibangunkan bait, berarti rumah, baitu ko baiti rumah, atau sebuah gedung dalam sarugo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, tapi jan salah paham, jan nan 12 tu se. Ya, ko ambiak nan 12 tu lah, dapek jo gedung dalam sarugo, asuak nan 12 tu se lah ciek. Ya, itu tambahan daripado yang limo wakatu tu lah tertentu. Nah, jadi 12 rakaat iko siapo sajo, indak bapiliah lah. Iko urangnyo buya, iko ustad mah, iko ndak ustad doh, ko pak imam, iko pak katib, indak ado tu. Siapo sajo yang ikhlas mukhlisina lahuddin, nan malakukan 12 rakaat ko tadi sahari samalam, tambahan daripado yang solat wajib, kato Nabi, ya, dibangunkan mereka gedung intan permata dalam sarugo. Tapi banyak awak nan maleh. Kadang-kadang sudah badoa tu kok ka magarib, ha, tu lah leh mah. Ha, kok karajo ka tambang, ah, barapo kunci dapek dek ang tadinyo. Sudah tu tu. Ah, sudah tu, kan sabagian ka bagi yang perokok, pi ndak tapi awak ko doh. Ya, sudah badoa tu basepewai tangan sakali mah mancari rokok. Pi ndak tapi awak ko doh. Ya. Ah, sudah Isya model tu doh. Situ sudah salam tu, sudah Isya, sudah badoa tu, langsuang kabur pulang. Kalau lah tibo di rumah tu, Allahu a'lam lai nye. Apolagi kalau lah gulai ikan lah nan manunggu di rumah. Tibo di rumah batambua gulai ikan, beko agak tigo tambua nasi, paruik lah kanyang, mato lah kantuak. Nah, lalok lai mah. Tapi tibo di rumah, kalau lai dilakukan lo solat sunat duo rakaat minimal, sudah Isya beko wajib di siko, rancak. Solat sunat ko labiah baik di rumah daripado di Di Imam Syafi'i rancak di rumah. Tapi kalau lah tibo di rumah tu, bak kecek tadi. Allahu a'lam lah inyo, sadangkan lah nyaman di masajik ko ndak ado nan mangganggu doh. Lah maleh juo awak doh kan itu. Jadi sabananyo karajonyo sapele bantuak, tetapi manfaatnyo sangaik besar bagi kito. Ampek sabalun zuhur, buliah dibuek duo salam dan buliah dibuek satu salam nan ampek sabalun zuhur. Duo sasudah zuhur. Nah, duo sasudah magrib, duo sasudah isya minimal, duo sabalun subuah. Tu nan 12 tu kito karajoan, panambahan daripado yang wajib, insya Allah itu Nabi nan mangecek. Ya, itu Nabi nan mangecek. Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bak kecek tadi, apolagi kalau awak di masajik, jan sampai kito maleh. Kalau awak ndak ka bacaramah doh, ndak malam wirid doh, kalau awak duduak di masajik ko manunggu wakatu Isya, usahokanlah isi wakatu tu dengan zikir. Mano zikirnyo? Contohlah, salasai beko badoa, kok mano pulang, baliak-baliak, batahan wak manyalang subuah, manyalang wakatu Isya contohnyo di siko, perbanyaklah berzikir atau lakukanlah perbanyak solat sunat, solat tobat, banyak solatnyo. Sudah tu perbanyak berzikir. Kalau kato Nabi, kalau kalian di dalam masajik, tolong tinggoan dunia di lua. Jan dibaok dunia ka dalam masajik. Iko apo mukasuiknyo? Dalam kito nan dimukasuik, urang solat magarib, nyo ndak baliak ka rumah sampai Isya doh, batahannyo di masajik, nyo penuhi dengan zikir, itu samo pahalonyo diagiah jo urang pulang dari umroh. Kan iyo rugi awak tu. Tapi ndak maota dalam masajik doh. Ndak maota doh. Bazikir manyalang wakatu Isya tibo beko. Dari magrib, sudah magrib basamo, sudah tu zikir sorang, solat sunat, bajawek jo wakatu Isya beko, kito sambuang lo. Solat Isya berjamaah, kito sambuang lo jo solat duo rakaat setelah Isya. Lah, itu samo dapeknyo jo urang pulang dari umroh diagiah. Mangko dikatokan di hadis ko tadi, ya, hajjal wa umrati. Ya. Jadi rancak sabananyo, tapi bak kecek tadi, mangarajoan tu memang agak susah. Awak kan, tapi insya Allah kalau ndak di Padang Limo Sundai doh, ndak di siko doh. Ha, kalau di tampek kami, kami caliak kadang-kadang iyo ndak tahan doh. Asa lah sudah badoa tu, ha, jan kecek ka sumbayang sunat lo lai. Ha, jan kecek ka sumbayang sunat lai, kecek ka zikir iko lai. Nyo lai zikirnyo di masajik tu. Ha, tapi zikirnyo lain. Dari ujuang dunia ko ka sampai ujuang dunia tu tabaco dek nyo di masajik tu. Nyo zikirnyo. Nah, jadi itu rugi ya, Pak. Rugi. Di contoh, kalau memang kito ingin mengharapkan, memang bantuaknyo sapeleh, nan sunat, nan 12 rakaat ko tadi memang sapeleh. Tetapi ikolah yang akan manimbun bisuak, cakuangnyo timbun, lumpangnyo sisik. Allahu Akbar. Awak dalam sumbayang wajib. Kadang-kadang lai kusuak, kadang-kadang inyak takanau, inyak takanau, banyak nan mangaduah. Setelah kito angkek takbir, Allahu Akbar. Tu dari siko tibo, dari siko tibo, dari ateh tibo, dari muko tibo, dari balakang tibo, mangaduah. Kurang konsentrasi awak, kurang kakusuakan awak, kok cokongnyo, kok lumpangnyo, kurang kusuaknyo, ako nan 12 ko tadi untuak panimbun neh. Itu. Kayo itu dak katik? Iyo itu dak? Agak apo pado itu dak? Kalau duo salam, buek. Kalau duo salam, usollinyo usolli sunatan rakaatain. Kalau awak babuek ampek rakaat, usolli sunatan, tantu arba'ahnyo lai. Nah, tu bedanyo lai. Kalau buek duo salam, berarti kan duo rakaat, duo rakaat, berarti rakaataini, berarti duonyo tu. Kalau awak mambuek satu salam sajo, buliah. Buliah ampek salam, Tetapi sahabat Nabi dulu yang rajin mangarajokan sunat adolah masna masna. Berarti duo-duo satu salam. Tapi buliah hukumnyo ampek ko tadi satu salam, buliah hukumnyo. Tetapi yang agak rancak, ampek dibuek duo salam. Nah, jadi itu. Jadi kalau dapek bak kecek tadi, itulah gunonyo nan 12 macam ko tadi, panimbun nan lumpang, nan cakuang untuak panyisik nan lumpang. Jadi rugi awak, sakadar mangaja nan apo sajo, nan wajib sajo. Lai ado barjamaah ka masajik, model tu jo, sudah subuah, kalau sabalun azan urang subuah, alun pai ka masajik lai. Padahal azan subuah itu lah tigo. Lah, baco dulu, tigo. Barang siapo yang urang azannyo masih di rumah, barang siapo yang yo, urang azannyo di rumah, itu yang nyo peroleh adolah nurun nujum. Apo artinyo nurun nujum? Ado tahu, ah? Apo artinyo, teh? Deh, kalau awak masih di rumah, urang lah azan subuah di siko, yang kito peroleh adolah nurun nujum, hanyo cahayo bintang. Nah, nan kaduo, kalau urang azan di siko, kito lah tibo di laman masajik atau lah masuak ka dalam masajik, yang kito peroleh adolah nurul qahar, yaitu cahayo bulan. Kalau awak lah dalam masajik, lah salasai solat duo rakaat, baru Bilal azan, yang kito peroleh adolah nurus syamsi. Ah, mano nan kancang cahayo kiro-kiro? Mano nan rancak cahayo, eh? Bintang, bulan, matoari, kiro-kiro mano nan rancak? Rancak matoari. Mano nan kancang cahayo, matoari, bulan jo bintang? Kancang matoari lah. Baarti kalau kapingin manapek nurus syamsi, cahayo matoari, usahoan sabalun urang azan subuah, kito lah ado di masa dapek tu. Tapi kalau badangan lo, sabalun urang abang awak di rumah jo lo, ah, baarti tu yang dapek hanyolah nurun nujum. Hanyo cahayo bintang. Bintang tu kalau ari golok saketek lah tatutuik cahayo tu, ndak nampak. Tapi kalau matoari, nyo tutuik dek golok, walaupun paneh ndak masuak, tatapi nan cahayo tetap manembus tu kalau matoari. Walaupun nyo tutuik dek awan, nan cahayo tetap manembus ka bawah. Itu dahsyatnyo cahayo matoari. Atu nan kito cari, ya. Tapi dengan catatan, siapo kiro-kiro urang nan dapek ko? Ah, ko ado cara catatannyo ciek lai. Siapo nan dapek tu? Inyo dari rumah lah bauduak lansuang ka masajik. Lah bauduak dari rumah, lansuang ka masajik. Lansuang masuak ka masajik, lakukan solat tahiyatul masjid. Baru duduak, awak duduak urang azan, mangko itulah nan mamparoleh, ya, namonyo nurus syamsi. Awak kan lai capek tibo subuah tadi, teh? Kadang-kadang ndak tibo lah. Oh, itu. Kadang-kadang ndak tibo dah, ya. Ya. Ya, kadang-kadang dek payah karajo siang dah. Ya. Kadang-kadang, Kadang-kadang lai capek. Ah, lai capek lah. Nah, jadi itu. Kalau kapingin kito mandapek cahayo yang paling dahsyat, cahayo matoari, usahoanlah wakatu subuah iko kito agak capek datang. Jan sampai kito samaksimal mungkin, ya, urang awak tibo di masajik, urang baru azan. Walaupun dak ka takajan lai doh, solat tahiyatul masjid, lah, tatapi urang lah azan, kito dangan urang azan dulu, baru kito sambuang dengan solat sunat qobliyah subuah. Ndak sempat lai doh tahiyatul masjid, Buya, ndak masalah lai. Nyo wakili oleh solat qobliyah subuah. Insyaallah tawakili itu. Nah, jadi, apo tadi? Kaji awak tadi apo? Lupo lo sabanta sakali ah. 12 rakaat yang mengantarkan manusia masuk sarugo, bukan hanyo masuk sarugo, tetapi dibangunkan gedung dalam sarugo. Nak kapingin mandapek cahayo PLN bisuak di gedung awak dalam sarugo, mangko rajin-rajinlah wakatu subuah capek datang. Ha. Kalau di rumah kami sumbayang subuah nyo lai dapek Nurus Syamsi doh, ya. Awak bakueh maleh, mancari sagan ka masajik pamaleh, ndak cayo mato aia lo awak. Tu dak kau sobok mode tu. Ka iyo dak, Tek? Ka iyo dak? Lai? Lai? Atunyo, tu nan manjadi PLN nyo. Samo jo bola 150 watt tarang, ah. Nah. Nyo kan ado lo nan musul tu. Kalau kami lai kami dangan urang di rumah tu, ya, sumbayang subuah tu, ah, ceknyo, kami nanti, kami dangan urang abang. Lah sudah urang abang di masajik, baru kami sumbayang lo di rumah, ceknyo. Piyo di rumah je. Lai dapek lo dek kami tu cahayo mato aia tu, keceknyo. Kan ka lamak di awak aja tu. Mancari indak, bakarajo indak, nak manarimo gaji sonang aja. Nu ka lamak di awak aja tu. Ya, ka masajik indak namuah contoh dah. Nak kapinnyo cahayo matoari, ah, itu namonyo mimpi di siang bolong. Nah, nyo bausaho lu baru mandapek, bakarajo dulu baru barasil, karajokan nan kawajiban baru diterimo nan hak. Kan iyo tu dak, Tek? Ko nan kawajiban dak bakarajo, nan hak nak manarimo. Nah, dapek gedung, rutinitas solat subuh berjamaah capek lo nyo tibo lai, mangko itulah yang manjadi lenteranyo nanti, manjadi cahayo yang paling bersinar di gedung yang dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kok subuah ko iyo agak paik kuduak saketek dak, Tek? Iyo agak paik kuduak saketek, batua. Dak saketek payah baparang jo subuah. Mangko dari nan limo wakatu sahari samalam, kiro-kiro, Bo, batanyo, Bo, kapado kami, Bo. Kiro-kiro mulia sado kalimo-limo wakatu tu, tetapi yang paling mulia kiro-kiro wakatu apo? Iyo, subuah kiro-kiro, ya. Ha. Wakatu subuah nan ka paliang mulia. Kanapo dikatokan yang paliang mulia? Solat subuah nanti akan untuak mangangkek darajat manusia. Solat suhur nanti di akhirat. Kini kito batuah. Nah, batuah kito kayo rayo kini, kok makan tingga mintak, dak punyo awak mintak ka anak jo minantu, maminjam ka tatanggo bisa jo, dak ado bapiti mautang bisa jo. Lah, tapi kalau dari alam kubur sampai ka alam akhirat bisuak, lah, indak punyo kito doh solat suhur, ha? Mangko itulah urang yang mati kelaparan dari alam kubur sampai ka alam akhirat. Kenapa? Karano solat suhur akan manjadi makanan dan minuman, ya, yaitu pado hari akhirat. Ya. Jadi kalau ingin kanyang awak, ingin sajuak kerangkuangan awak, mangko model itu tadi, lakukanlah, jan sampai ditinggan solat suhur. Kalau solat subuah tadi mangangkek darajat manusia, nan kaduo adolah mansyukuri angok turun kateh ka bawah, turun naiak ka bawah. Solat subuah barapo rakaat? Duo. Angok naiak turun barapo? Naiak ciek, turun ciek, berarti duo. Solat subuah tu duo rakaat. Jadi, solat subuah mansyukuri angok turun naiak. Jadi, kalau ditinggan solat subuah, berarti ndak basyukuri lai doh angok awak turun naiak. Jan salah-salah, memang dek nyo paliang saketek ni, rakaatnyo diremen se. Gadang samo jo lado angin tu. Nyo ketek pagi pade dak saketek tu. Solatnyo duo rakaatnyo, partamo mangangkek darajat manusia, nan kaduo mansyukuri angok manusia turun naiak. Satiok awak ko punyo angok turun naiak, mah. Naiak, turun, naiak, turun. Kalau diantian dek Tonala sajam kiro-kiro apo? Ndak sampai sajam doh, ya. Ya. Ndak sampai sajam doh. Diantian dek Tonala 5 minik, alah tantu tu. Tantu bunyi tu. Ha. Atu nan kito syukuri. Di jan salah paham, salat subuah memang duo rakaat, tatapi dahsyatnyo minta ampun. Kalau salat zuhur tadi tu. Ya. Salat asar apo gunonyo? Di ateh dunia kini, rumah awak ka lantainyo keramik, atoknyo genteng metal, ya. Kok dindiangnyo mangkilek, inggok se langau ka situ, jatuah dek nyo, dak mangkilek, licin. Ya, harum, ya. Tetapi kalau tibo di alam kubur bisuak, kalau ndak bisa kito bawa rumah nan rancak ko tadi, mangko itulah salat asar untuk manjadi hamparan bagi kito, untuk manjadi tampek peristirahatan awak. Kalau ndak punyo doh salat asar, kiro-kiro istirahat awak di mano? Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu tadi kaji awak, 12 rakaat sahari samalam lah, itu dianjurkan oleh Nabi awak, karano itu adalah untuk mangantarkan palakunyo masuak sarugo. Sudah tu kapingin mandapekan karidoan Allah, cahayo yang paling dahsyat, yang istimewa, yaitu lakukanlah solat berjamaah subuh dengan barangkeknyo agak lebih awal. Lai paham tu, Bo? Lai paham, Bo? Alhamdulillah. Lah, di mungkin tak barapo panjang yang bisa kita sampaikan pada malam kini, dek karano waktu yang terbatas. Saketek, sabananyo awak tutuik, kok ado nan ka batanyo, silakan, wakatu ado sekitar 5 minik. Boleh? Masalah salat subuh tadi, ya. Ya. Kok pahalo mah paling tinggi nilai tu, ya. Betul. Jadi, mungkin kok dek payah badan kok apo sagalo macam kan. Awak alah tasintak dek urang Ompang lai. Yo. Rumah awak jauah dari masajik. Jadi, diperkirakan kalau awak, urang Ompang ko, awak ka turun rumah, ka maambiak wudu, apo sagalo macam. Tibo di masajik ko, perkiraan urang lah sumbayang, sahinggo awak di rumah sumbayang lai. Apo tu, ya? Sumbayang di rumah lai nyo, ya? Iyo. Jadi juo lah. Ya. Jadi juo lah. Iyo, jadi juo lah. Iyo pun ndak ka ambo kecekan jadi juo lah, ndak ngerti tu, nak? Apo kok ndak ka ambo kecekan jadi juo lah? Lah kaji awak basamo, solat berjamaah itu derajatnyo 27 derajat, kan itu? Solat sendirian di rumah hanyo dapek satu kemuliaan yang sarupo yang kito baco tadi itu, lah kito bacokan tadi, solatul jamaah, dilakukan berjamaah, baru dapeknyo nan kemuliaan sebesar itu tadi. Tetapi nan dilakukan di rumah tu bukan tidak asah, bukan tidak ado pahalonyo, lai. Sapanjang dilakukan dengan ikhlas, mukhlisina lahuddin, imanan wahtisaban, insya Allah tercatat juo. Tetapi bak kato tadi, kawan dapek maisi celeng 20 ribu, awak dapek maisi celeng 1000 nye. Ha, kan itu tu. Celeng lai baisi juo. Ngenek nye lai ado isi, ya. Ya. Oh, dek payah badan mah, ya. Yo litak bana badannyo, takantuak mato, lambek jago. Ha, nan kecek tu nah lah, "Wa tazawwadu fa inna khairuz zadit taqwa." Memang ambo manyuruah kalian tu bausaho, mah nak bana, kecek tu nah lah. Tetapi usaho nan tabaiak tu takwa. Apo mukasuiknyo? Janlah dipakai abian tanago tu untuak bakarajo se. Kan itu tu, dah. Pinggia pikian jo dibagi wakatu tu. Kan itu? Iko lah namo lah diabian jak jam 6 sampai ka jam 6 pun ndak ka litak nyo lai. Yo, ndak ado lai untuak jago, ndak ado tanago lai, lah abih sahari tu. Mangkonyo Nabi mambagi hari samalam ko dibagi tigo. Kan Nabi bagi tigo. 3 kali 8, 24, kan? Dibagi dek Nabi, 3 kali 8, 24, lo bagi tigo tu. Dibagi hari sahari samalam dipatigo. Ha, kan itu Nabi. Di lai dapek ketek. Tapi cieknyo. Urang celeng urang baisi 20.000, awak baisi 1.000 nyo. Lai samo manabuangnyo. Alhamdulillah samo manabuang. Ha. Dapek kawan saminggu kali 20 nyo, awak dapek kali 1.000 taruih. Nah, ado itu. Yo, berarti yo nak bausaha-usaha juo. Ah, memang, memang. Satiok man yazra'a yahsada, kecek Nabi. Kalau engkau mananam padi, padi nan akan tumbuah. Kalau engkau mananam pisang, pasti pisang nan akan tumbuah. Kalau engkau mananam sawit, pasti sawit nan akan tumbuah. Kalau engkau tanam salat subuah, malangkah bajalan ka masajik, mangko pahalo subuah nan akan ditarimo. Tapi kok dak amuah mananam, kok di umah, yo dak ka narimo. Yo, itu. Tapi kalau ditanam, insya Allah, man yazra'a yahsada, kecek Nabi. Apo nan kalian tanam, itulah nan ka kalian panen. Insya Allah, ndak akan pernah dirugikan saketek pun. Kami. Nah, itu penjelasannya. Insya Allah dapek, tetapi yo dak samo jo kawan. Ya, ya. Ado nan lain? Ado wakatu awak saketek lai. Ya, kalau dak ado, dah, awak ado lah tanyo cek, ya, masalah sunat ko, ha. Ya, contoh solat sunat ko, ado sumbayang solat tasbih. Solat taubat. Taubat. Itu yang sunat-sunat sajo tu. Kan sabagian ulama kan dibuek sajo farson-farson. Ya, ndak buliah dibuek berjamaah. Atau wak tanyo ka Buya, kalau dibuek berjamaah, contoh solat taubat ko jo sumbayang tasbih ko berjamaah bak pulo. Oh, betul. Di solat sunat tasbih atau solat sunat taubat, apo buliah kok dilakukan berjamaah, apo kok perorangan, kan itu. Solat sunat tasbih, walaupun solat sunat taubat lah, itu buliah dilakukan berjamaah. Buliah dilakukan berjamaah, tapi dengan catatan, nan ka malakukan solat taubat iko tadi, bak kato tadi, urangnyo memang lah, memang tujuannyo untuk taubat. Mukasuiknyo, lah, solat sunat tasbih, urangnyo man lah akan mantap untuk melakukan, sabab solat sunat tasbih ko rukuaknyo lamo, sujudnyo lamo. Kan baitu. Ah, tetapi, memang buliah dilakukan berjamaah, samo solat sunat duha, kan baitu. Buliah dilakukan berjamaah. Tetapi, ado tapinyo, tapi kalau bagi pangalaman ambo, ilmu yang dangkal, ilmu yang saketek, pamahaman yang saketek, ya, dengan dasar-dasar yang ambo pahami saketek, lah, yang lebih rancak, iyo sorang. Ata. Kok kami tanyo ka Buya? Ata. Yo, kadang-kadang, condong jamaah, kan ado jamaah yang awam, ndak lo awak manyangko urang ko tondo. Betul. Induak awak lah. Iya, iya. Kalau induak-induak awak sangaik kan banyak yang awam tu. Iya, betul. Nyo ndak bisa solat tobat, nyo ndak bisa. Iya. Tasbihnyo ndak bisa. Dengan berjamaah tadi, inyo itu nyo nak berjamaah. Iya, betul. Padahal yang kecek Buya tadi yang sabana yang seharusnya sorang-sorang yang Sorang-sorang, ya. Di barang sesuatu yang diperbuat harus paham. Mangkonyo dikatokan, "Thalabul ilmi faridatan ala kulli muslimin." Manuntuik ilmu tu wajib bagi saluruh kaum muslimin, laki-laki, padusi, gaek, mudo. Kalau ndak tahu, batanyo, kalau ndak paham, balajar. Hukum dasarnyo solat nan sunat ko tadi, hukum dasarnyo buliah berjamaah, tetapi yang lebih rancak adolah sendirian. Tantu iyo nak pandai juo awak, tantu iyo nak tahu juo awak. Kalau kurang paham, tanyoan mangko hadis tadi, itu hadisnyo Muslim tu, Bukhari tu kan, hadisnyo kareh tu, hadisnyo jaleh. "Thalabul ilmi faridatan ala kulli muslimin," manuntuik ilmu itu, kato Nabi, wajib. Ndak terbatas dek usia tu, ndak ngerti, ah? Ah, betul. Lah, di itu, hukum dasarnyo buliah, tetapi yang lebih rancak adolah sendirian. Kok solat tobat nan rancak jam-jam 10 kateh. Lah aniang pamunian. Kok di rumah beko anak lah lalok, TV ndak iduik lai doh. Kok awak sumbayang tobat, TV lah saketek kancang bunyi doh. Ka mano panganau ka manyimpang, dak nyo kan itu. Nah, di muka itu sajo. Karano wakatu Isya lah masuak, lah. Ha? Lah masuak wakatu Isya lah. Jadi, tarimo kasih banyak atas sagalo parhatian. Mohon maaf atas panyampaian ambo tadi indak basangajo. Kok ado nan tasingguang, bukan unsur kesengajaan. Ya, tatapi apo nan ambo sabuik mungkin kok ado nan tingkah laku awak, nan tujuan ambo dak manyabuik itu doh. Lah, di kalau keteledoran ambo, keceplosan ambo, kalau gak takancang, gak takareh, kok tasingguang, kok tagisiu, tolong agiah ambo maaf jo redo. Kalau lai bisa, Bu? Lai bisa, Pak? Alhamdulillah. Terima kasih banyak atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Ambo akhiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.